Nyob zoo tsoom phooj ywg sawv daws, hnub no kuv yuav los tham txog ntawm cov hluas nkauj soj rau peb sawv daws tau mloog hais tias vim li cas lawv thiaj li soj. Theej theej thiab tias yus pom lawv zoo zoo nkauj na, tab sis lawv tseem niaj hnub sau ntawv tias soj tsis muaj tus hlub, cib tau, tham tau, tab sis thaum yog koj mus tham tiag tiag lawm, nws ho tsis xoom cai koj, nws ho tsis kam tham koj thiab. Yog tias koj yog ib tug neeg xoom xaim zoo li no los mloog yam kuv tham txuas mus ntxiv tom ntej no, thiab yog tias koj yog ib tug hluas nkauj uas soj na, los mloog kuv tham seb yav tom ntej no puas muaj nyob rau ntawm koj lub neej. Txhawm rau tsis pub sim sij hawm, peb yuav mus pib kiag qhov ib. Qhov ib ntawm no tsuas yog peb txoj kev xav xwb ces ua rau cov hluas nkauj feem coob cia li soj kiag mus tam sim. Muab hais li no mas zoo nkaus li tsis txaus ntseeg kiag li. Kuv yog tus tham kiag xwb los zoo nkaus kuv twb tseem tsis ntseeg thiab, tab mas qhov no muaj tseeb tiag tiag na. Txawm tsis tshwm sim rau coob leej los yeej tsawg leej os uas ntsib qhov no na. Piv txwv hais tias koj yog tus hluas nkauj ntawd na, koj, es cov txiv neej ib ncig koj ntawd tus twg los xav hais tias koj muaj tus hlub lawm, tus no los xav tias koj muaj tus hlub lawm no ces ua rau tsis muaj tus yuav los tham koj cia li, cia li ua rau koj soj li na. Soj vim txoj kev zoo nkauj ntuas ntuas lawm. Muab xav txog qhov no ces ua rau cia li pab cov hluas nkauj zoo nkauj mob siab ib teg. Soj tsis soj vim dab tsi, tseem soj vim txoj kev zoo nkauj thiab haj yam. Yog nej xav tias qhov ib no zoo li dag xwb, nej los mloog qhov ob no mas zoo nkaus haj yam dag loj tshaj qub tiag. Qhov ob ntawm cov neeg soj na dhau ntawm txoj kev zoo nkauj, tseem txawj ntse, muaj nyiaj thiab ua yog. Yog hais kiag li no ces ua rau cov hluas nkauj no cia li tag ua kaj yuav los tham cov neeg tham ma das li yus no lawm. Ntawm no tsuas hais kom lom zem thiab hais kom yus muaj ka las cai xwb. Qhov tseeb tiag ces twb yog yus tag ua kaj tham lawm ntag mas. Vim thaum ntsib cov hluas nkauj zoo li no na ces cov neeg tham ma das li yus na nyiam muab yus coj mus piv nrog nws na, ces zoo nkaus ib neeg nyob ib laj dav li, tham tsis tau li na. Thiab yog thaum uas koj muaj ua kaj tau mus nrog lawv tham no na, ces zoo nkaus koj yuav hais lus cov lus xub xub phaj lus zoo zoo rau lawv ces koj tsis muaj qhov yuav tso dag na, koj ntshai tsam tso dag lawv tsis nyiam no ces koj tham nrog lawv koj tham npej tias tsis yog koj tuav tuav tiag tiag no na, ces zoo nkaus koj tham tsis tau ntev ces nws tsis muaj mus hais tias yuav tham kom luag luag tej na. Koj tham koj hais lus zoo zoo ces ua rau yus kawm kawm lus tas zog ces ua rau yus thiab nws mus tsis tau ces ua rau cov hluas nkauj zoo nkauj cia li soj vim txoj kev zoo nkauj muaj nyiaj txawj ntse no thiab. Yog nej xav tias qhov ib thiab qhov ob hais tas los, yog nws tsis yog hej phom ntawm cov neeg soj dag xwb no los mloog qhov thib peb no. Qhov thib peb no vim xaiv. Yog lawm, vim xaiv, vim xaiv dhau lawm ces kuj soj thiab os. Tus twg tham los tsis kam tham, xaiv dhau lawm, xaiv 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 txog kawg, cia li xaiv tsis tau ib tug yus nyiam lawm ces cia li soj, cia li ces niaj hnub tso duab tias soj li soj tas li xwb. Ua rau cov niag neeg es zoo li yus no niaj hnub pom nws tso duab los sau ntawv tias soj li ntawd tas li ces ua rau yus cia li rhuav nws, ces cia li ua rau nws soj mus tiag tiag os. Tab sis nco ntsoov os, txoj kev xaiv no mas nws tsis txhaum os, vim hais tias yus tsuas xaiv kom tau yus tus yus hlub yus nyiam tiag tiag thiab xwb me. Nej yog tus twg mus pom los nej kuj txhob cem cem thiab nej txhob ntxub ntxub cov neeg uas xaiv xaiv no thiab. Vim thaum yus mus kiab mus khw na, yus mus yuav khoom na, piv txwv muaj peb lub tsho na es zoo ib yam na, tab sis yus twb tseem xaiv lub tsho xim uas yus nyiam xwb na. Piv txwv yog tsis muaj lub xim no yus twb tsis kam yuav ob lub tom no thiab na. Ces txhua leej txhua tus los yeej xaiv ib yam, tsis hais cov neeg zoo nkauj zoo nraug, cov neeg phem dab tuag los yog tham ma das li cas los lawv yeej sib xaiv npej tias lawv yeej xaiv kom haum lawv siab lawv thiaj li kam tham thiab. Qhov no muaj tseeb na, ces yog li xaiv los yeej ua rau kev soj tau na. Tab sis mas txhob xaiv heev dhau lawm, tsam ces xaiv xaiv tau paiv yam tej laus hais ces xaiv xaiv txog kawg yus ho ua nkauj laug ces thaum ntawd ces ho tsis muaj tus rau yus xaiv ces thaum ntawd ces cov yawg nroj tuaj xaiv yus no ces yus ho tsis txaus siab thiab ces txog kawg kuj tau mus ua cov yawg nroj poj niam thiab. Ua, muab hais no tej zaum yuav hnyav zog rau cov hluas nkauj los kuj thov txim thiab. Yog li peb los mloog qhov thib plaub ntawm no ua ke. Qhov thib plaub no ces vim raug dag dhau lawm, tham tus twg los lawv yeej dag yus xwb na, npej tias tuaj dag dag yus tsis tau yus lub cev no ces khiav mus lawm, tsis tham yus lawm. Tib tug dag dag yus twb ntseeg nws muab kiag lub cev rau nws tag nrho, nws dag xwb nws khiav lawm thiab. Ces thaum ntsib txoj kev mob zoo li no ntau lwm zaug tag zaug tuaj ces ua rau yus has tsis xum nyob xum ib leeg zoo tshaj. Tsis hais lawv los yus, thaum twg yog yus nyob tau ib leeg es tsis muaj kev nyuaj siab, tsis muaj leej twg los ua rau yus kua muag poob ces nyob ib leeg zoo dua es. Ib txhia hluas nkauj feem coob ces xub vim raug dag nyob rau qhov no ntag. Cov no kuj raug coob kawg nkaus li na, tsis tsawg li na. Ho qhov thib tsib ntawm cov neeg xub na, hais yooj yooj yim xwb, li tua khib khuis dhau lawm. Hais li no tsis txuag lawv li os. Cov neeg zoo no ces xub tsim nyog lawm. Yus tham lus mas tham ntau tsis ntau li, hais txog 10 tawm lo 20 tawm lo 30 tawm lo, tham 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 twb yuav ua ib zaj dab neeg rau nws mloog lawm, nws teb los tias los. Nws muaj ob lo no lus teb lawm. Piv txwv hais tias yus pom ib tug hluas nkauj zoo nkauj na, yus mus tham nws na, yus mus txog hluas nkauj koj npe hu cas, nws tias peb laj muaj npe os. Nws hais cuag li dab tsi ne, nws tsis muaj niam muaj txiv yug nws, nws tawm lawm tej niag hauv paub ntoo, tej niag pob zeb tuaj. Hais li no tej zaum yuav hnyav nej cov hluas nkauj uas khib khwb zog, tab sis mas nej nws tau mloog thiab nws muaj tseeb os. Muaj tej zaum mas tej tug hluas nraug nyob tom no ntsia nej mas zoo nkauj cuag li lub paj liab ntsha, tawg nram tej kwj ha zoo nkauj tshaj plaws lawm, xav los ze, xav los saib, xav los hnia tus ntxhiab seb nws puas tsw li lub paj. Lawv ib txwm xav tias tus ntxhiab zoo li ntawd, tab sis thaum lawv los txog kiag ntuj, ua cas yog lub paj liab ntsha tiag tiag os. Tab sis mas ua cas tus ntxhiab tsw es zoo li tus niag npua tuag aws xwb. Thov txim uas hais cov lus zoo li no na, tej zaum yuav tsis zoo mloog ntawm nej cov hluas nkauj khib khuis, tab sis mas nco ntsoov hais tias thaum ib tug hluas nraug twg nws los noog nej los yog los tham nej na, piv txwv los noog nej tus npawb xov tooj na, es lawv tias thov nej tus npawb xov tooj, tab sis nej tias peb, kuv tsis muaj npawb xov tooj, tab sis mas kov rawv internet xwb, chat mas dab tsi ne, WhatsApp thiab Messenger mas nrov tib tib teeb teeb xwb, tab sis mas tsis muaj npawb xov tooj, kuj tsis muaj leej twg caij wifi rau thiab. No xyov yog nej txawj ntse los yog dab tsi ntawd mus hem tau wifi qhov twg los tsis paub qhov no na. Tab sis nco ntsoov tias thaum twg yog nej coj li xais zoo li no ces ua rau cov hluas nraug lawv ntsia nej zoo npaum tas kuv hais tiag hos, thaum xub nej zoo li lub paj tab sis mas los los txog nej zoo li tus npua tuag aws tiag hos. Ces thaum ntawd ces lawv tsis hais rau nej mloog tab sis mas lawv yeej rov qab ces lawv yeej mus hais rau tej phooj ywg los yog tias los mus xav cem siab tias tus nkauj no zoo li no xwb, coj li no no ces ua cas cia li ua rau nej tsis zoo nyob rau lub ntsiab muag li qhov no. Qhov no tej zaum lawv tsis hais tab sis mas kuv muab hais ua kev kawm rau peb sawv daws, kuv hais dab tsi ne kav kav xwb na kom sawv daws yuav tau xwb, kuv tsis tau cem los yog tuav leej twg npe, qhov no hais qhov tseeb tseeb xwb na. Ces yog tias ntsib cov hluas nkauj zoo no es lawv xub vim txoj kev uas tsis khib khuis peb tias leeb tua no ces xub mus ntev ntev zoo thiab kuv pom zoo thiab. Tej zaum yog nej pom ces nej yuav hais tias leej kuv, yog mas leej nej xwb, kuv tsis kiag no mas kuv hais kuv tsis tuav leej twg npe. Cov xav hej uas ntawm cov hluas nkauj lawv xub ces kuv muab tham los ces tsuas muaj li no xwb, yog tias leej twg muaj tshaj no kuj sau ntawm tuaj qhia thiab. Yog li txuas mus ntxiv ntawm no ntxiv qho me ntxiv thiab. Vim li cas thaum uas lawv tso tias xub es nej mus tham lawv ho tsis kam tham nej na, lawv ho npej tias tsis xoom cai nej na. Nej txhob loom nej tus ev na, nej txhob mus loom lawv cov lus thiab nej txhob mus ntseeg lawv tej ntawd ntawd. Lawv tsuas lam sau seb lawv tus hluas nraug pom los hlub lawv, pom los ua zoo rau lawv xwb na. Sij hawm lawv sau tias xub cib tau ntawd lawv tsuas sau sij hawm thaum lawv tus hluas nraug thiab lawv sib phiv na. Es ua li ntawd kom lawv tus hluas nraug wb khib xwb ntuj. Yog hnub twg tus hluas nraug rov qab los ces nej txhob ua vam nej yuav pom lawv sau li ntawd os. Ho ib qho ces yeej yog lawv xub tiag os, tab sis mas lawv tso li ntawd txhawm rau qhov tias kom lawv muaj kev xaiv ntau zog qub no na, kev xaiv txhais tau tias kom muaj neeg coob coob tus los sau ntawv li ntawd rau lawv ces lawv nyiam tus twg ces lawv mus teb tus ntawd no xwb os. Zoo li dab tsi yus hnuv ntses mas koj hnuv ntses ces koj xav hnuv kom tau tus loj loj na, yog koj hnuv tau tus me tsis txaus siab, tau tus loj ces luag ntxhi ne, tau tus loj ntawd ces nws tiam cai. Tus loj ntawd yuav txhais tau tias yog tus neeg uas npej tias nws ib txwm nyiag nyiam thiab los yog tias tus neeg ntawd muaj nyiaj los yog tias tus neeg ntawd yeej zoo txaus nws lub siab ces nws xav tham ces thaum twg ntsib kiag tus zoo ntawd ces nws tham kiag, npej tias nws ces nws luag ntxhi peb xwb. Ces zoo li thaum yus hnuv ntses mag ntses loj ces thaum mag cov zoo ntawd ces nej cov txiv neej yuav tsis dim thiab os rau cov hluas nkauj zoo no os. Tab sis mas nws tsis ua cas, tej no nws yog kev hlub ntawm nkauj nraug ces tus twg tham tau yuav tau los yuav mus li na, tsis ua cas na. Es Hais ntau los ntshe yuav txhaum ntau, hais tsawg los ntshe yuav yog tsawg thiab ces yuav tsis tham. Ces nej muaj dab tsi los nej xav kom kuv los teb nej cov lus dab tsi los nej xav muaj lus noog dab tsi los sau ntawv nyob rau daim qab video no. Yog yam twg los teb ua video tau los kuv yuav los teb, ho yog yam twg los teb tsis tau los kuv los sau ntawv teb nej li nej noog thiab. Es yog li thov muaj lus ua tsaug no, mam ntsib nej nyob rau daim video txuas mus ntxiv.